Ukuhambela kukaMantashe kulendawo kuyingxenye yohlelo lwamalungu esigungu esiphezulu se-ANC sokuyovakashela imiphakathi eyahlukene. Today we focused on things called outreach, stakeholder outreach. Went to churches, went to WUSU, we talked to young people. The reception is warm. People may mislead you, but the reception is warm. It's only now that we're going to talk to our councillors. uMantashe uxoxisane nomphakathi wakulendawo mayelana nezinkinga obhekane nazo. Sinelindle esityibili kakhulu apha imihla nezolo. The worst part of it ke ngoku kukuba si-evaluate izindlu kungakhange ukuzojongwa into yobana imeko yendlu yethu esihlala kuyo injani na. Okwesithathu, abantu abebekwi-disaster abebefumene i-disaster bamkelwa zizindlu bathini up to this far akukabikho mntu othe wafumana sibonelelo from urhulumente esikuwo. Ezethu ii-challenges that we have apha elento into yokuqala i-unemployment. If ungajonga apha Eastern Cape, we are the most region i-unemployment ephezulu. Lolu hambo luyingxenye yomkhankaso we-ANC wokwakha uhulumeni beyindawo abaphendulayo ngeyinkinga ezikhungethe umphakathi nokugqugquzela abantu ukuba babhalisele ukuvota.